Алран кайми аки-сухи, Асран кайми атте-анне, Мӗнпур ман сӑввӑмсен пуххи Тӑмасть ҫак икӗ йӗркене. Алран кайми аки-сухи, Алран кайми аки-сухи, Асран кайми атте-анне. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, аки-сухинчен уйрӑлас ҫук. Аки-сухинчен уйрӑлас ҫук. Атте-аннене айманас ҫук. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Чӑваш, чӑваш, тӑван чӑваш хӑюллине Упал вӑйлине курасчӗ ман. Чӑваш, ҫӗкленӗн те ҫунатлан, куҫна тӗлле хӗвел ҫине. Чӑваш чӗри, хӑюлӑх вучаххи пулса тӑр, ылтӑн шыракан хуран пек чашкӑрса вӗре. Чӑваш чӗлхи, чӑваш чӗлхи, хӗвел кӑварӗпе вутлан, ҫӗкле часрах тӑван ҫӗре. Чӑваш чӗлхи, чӑваш чӗлхи, ҫӗлен сӑххи, хаяр аҫа ҫаппин уххи пулса кӗр ҫӗнӗ ӗмӗре. Тӑван чӑваш чӗлхипе литературине аслӑ шкулта 1925 ҫулта Хусанти Хӗвелтухӑҫ педагогика институтӗнче вӗрентме пуҫланӑ. 1926 ҫулта ҫав вузра чӑваш чӗлхи уйрӑмӗ вырӑнне чӑваш чӗлхипе литератури уйрӑмӗ йӗркеленет. Унта Николай Иванович Ашмаринпа Николай Васильевич Никольский профессорсем, Гурий Иванович Комиссаров тата Василий Георгиевич Егоров доцентсем ӗҫленӗ. 1930 ҫулта ҫак уйрӑма тин кӑна Шупашкарта уҫӑлнӑ Чӑваш патшалӑх педагогика институтне куҫараҫҫӗ. 1937 ҫулта унта чӑваш чӗлхипе литература кафедри уйрӑм пулса тӑрать. 1967 ҫулта ҫӗнӗрен уҫӑлнӑ Чӑваш патшалӑх университетне пединститутри вырӑс чӑваш уйрӑмне те куҫараҫҫӗ. 1968 ҫулта таса чӑваш уйрӑмӗ уҫӑлать. 1973 ҫулта пединститутран куҫнӑ кафедра икке пайланать. Чӑваш чӗлхи тата чӑваш литератури кафедрисем ҫуралаҫҫӗ. Историпе филологи факультетӗнче шутланнӑ чӑваш чӗлхипе литературин уйрӑмӗ ҫулсерен аталанса та вӑй илсе пынӑ. Ҫакӑ вара 1990 ҫулта унӑн никӗсӗ ҫинче чӑваш филологийӗпе культура факультечӗ уҫма майсем туса панӑ. Чӑваш филологипе культура факультетне 1990 ҫултан пуҫласа 1992 ҫулччен Геннадий Иванович Воронцов доцент ертсе пынӑ. 1992 ҫултан пуҫласа 1998 ҫулччен декан пулса Виталий Иванович Сергеев профессор вӑй хунӑ. 1998 ҫултан пуҫласа мӗн паян кунччен чӑваш филологийӗпе культура факультечӗн деканӗ Виталий Григорьевич Родионов профессор. Виталий Григорьевич Родионов профессора сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Тавтапуҫ. Паян пӗрремӗш татӑк ҫӑвара хыпрӑм. А мӗн тӑвӑн? Хӑна кӗтсе илме ҫӑмӑл мар. Икӗ хӳтлев паян ирттертӗмӗр. Вот. Олимпиада питӗ кам хутшӑннӑ учительсем уйрӑмах пӗлес. Миҫе ҫынни халӗ шутласа та тухман, но куртӑр, коридорта ҫӳреме вырӑн ҫукчӗ. Ачи-пӑчисем кӗшӗлтетӗҫ, вӗрентекенӗсем. Вӑл пирӗн куҫ тулли савӑнӑҫ пулчӗ. Эпӗ ҫак пуҫламӑшӗнчех паянхи Олимпиадӑна ачасем илсе килме пултарнӑшӑн, хӑйсем тухса калаҫма пултарнӑшӑн мӗнпур вӗрентекенсене тав туса тӑвӑлӑн ал ҫупас килет. Вӗрентекенсен ҫулталӑкӗ пулнӑ май питӗ лайӑх пулчӗ ку. Халӗ эпӗ эпӗ нумай калаҫмасть, ытларах ыттисем калаҫҫӗ. Халӗ эпӗ сцена ҫине хамӑрӑн хисеплӗ проректора, куратора, патшалӑх канашӗн депутатне Олег Николаевич Викторова чӗнетӗп. Тархасшӑн Олег Николаевич. Хисеплӗ ректор отпускра, ҫавӑнпа та каҫарӑр. Пире вӑл зал панӑ, лайӑх. Питӗ пысӑк мероприятисем Олег Николаевич ахаль те васкастӑр тытать. Шал, шал, шал. Шалтах тӗппипе. О, о, Кам ӗҫме, ҫиме, ҫапӑҫма пултарайман ҫын вӑл вӑйлӑ чӑваш пулаймасть нихҫан. Ырӑ кун хисеплӗ кунта килнӗ хӑнасем, ӗҫтешсем, студентсем, сире чапланах Чӑваш патшалӑх ректорӗн профессор Агаков университечӗпе чун-чӗререн тата Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗсене те чун-чӗререн салама ирӗк парсамӑр. Шанса тӑратӑп, пирӗн мухтавлӑ тӗнчери пӗрремӗш тӗнчери пӗр факультет, Чӑваш филологипе культура факультет 20 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатӑп. Шанса тӑратӑп, кунта ӗҫлекен юлташсем те, пирӗн туссем те, студентсем те Чӑваш филологи культури факультетӗн ятне ҫӳлелле ҫӗклесе чӑвашла вӗреннипе юрланнипе кӑна мар, пӗтӗм ҫӗре хутшӑнса чӑвашлӑх мӗн иккенне кӑтартса парасса шутласа тӑратӑп. Ректор хушнипе пирӗн ҫакӑнта ларакан нумай ӗҫтешсене хисеп хучӗпе наградӑланӑ. Эпӗ сцена ҫине чӗнетӗп Абрам Валентин Александровича, Мутина Илона Васильевна, Абрам Валентин Александрович, Савинова Марина Петровна, Эрре Татьяна Алексеевна, Васильева Нелли Николаевна. чухне кӳрентерет, ҫынсене хисеп хучӗсем, наградӑсем параҫҫӗ, ҫав пекех пӗр заработная плата, и ҫынсем ҫакӑнта ҫитсе кӗтсе хӑйсен хучӗсене илме пӗлменни. Вӑл начартарах япала. Ну, чирлӗ? Чирлӗ пулсассӑн та скорый помощьпа илсе килмелле пулнӑ. Мӗншӗн тесен хисеп хучӗ кӑна мар, кунта еще пӗр уй укҫине параҫҫӗ, ҫавна манса каймалла мар. Ҫавӑн пекех студентсене Чебуков Павел Юрьевича хисеп хучӗ. Матвеева Алевтина Владимировна, Капитонова Татьяна Владимировна. Кадушкин Юрий Александровича, Яковлева Алина Вячеславовнана, Степанова Светлана Борисовна. Сарафанова Наташа Ивановна, Захарова Клавдия Витальевна, Флегонтова Зинаида Витальевна. И Хӗрсем чупса вӗҫсе килес пулать ҫак тепӗр. Ҫамбек пекех, ҫам пекех пирӗн Ҫӑлкуҫ Агаков ректор хушнипе хутсемсӗр благодарностьсӗр пуҫне, хисеп хучӗсемсӗр пуҫне ноутбук йӑтса тухӑр кунта курчӑр. И шанса тӑратӑп. Ирина Васильевна ыттисене те Виталий Григорьевич пӗрремӗш февральте пуҫласа пӗрремӗш занятине хам пырса курса ларатӑп эсир компьютерпа мӗнле ӗҫленине, мӗнле лекци вуланине. Тӑватҫӗр вӑтӑр ҫулта туса курас пулать кӑна ҫак сукура пӗрми ҫине, мачча ҫине хитре кӑна лекцисене ҫӗнӗ инновационный подход тӑвас пулать. Ырлӑх, телей, ӑнӑҫу, савӑнӑҫлӑ пулмалла. Кун пек пулсан эпир кашни ҫулах пӗрер юбилей тӑватпӑр. Юлташсем, пирӗн патра хӑнара тӗрлӗ ҫирӗммӗш ҫулсенче вӗсене тӳре-шаралӑх тетчӗҫ. Халь министерствӑсем тетпӗр те, ҫавӑнпа та тем тамӑшне каласан тӗрӗсрех пулать. Ну, тӳре-шарапа министерствӑсенчен килнӗ юлташсем пур кунта пирӗн. Усляк Валерий Викторович, вӑл вӗрентӳ тӳре-шаралӑхӗнчен. Макарин Александр Николаевич, вӑл культура тӳре-шаралӑхӗнчен. Но Леонтьев Алексей Петрович, вӑл пирӗн юратнӑ наци конгресӗнчен тата хӑйӗн Хыпар издательство ҫуртӗнчен. Хӑшне парса пулать малтан. Сӑра тутантӑр-ха, ман нӗкӗм пуҫа карӗ, сирне те каять. Спасибо. Сӑри хаяр вара пите. Хаклӑ ентешӗмсем, чӑваш филологипе культура факультетне пӗтернисем, вӗренекенсем, вӗрентекенсем, сире вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗнчен Галина Петровна Черновран питӗ пысӑк салам ку уяв ячӗпе. Министр ҫыру ҫырнӑ факультета, ҫавӑнпа пӑртак хӑш-пӗр вырӑнсене вуласа парасшӑн. Сирӗн ҫул хушшинче, 20 ҫул хушшинче чӑваш филологипе культура факультетӗнчен ҫӗршер специалист вӗренсе тухнӑ. Филолог, журналист, культуролог. Кусам пурте хӑй вырӑнне тупнӑ, пурте Чӑваш ҫӗршыв малла аталантартӑр тесе ӗҫлеҫҫӗ.